sama semua. Kalau sama sama hantu dia juga takut, sama semua orang dia takut. Kucing itu? Iya. Oh, jadi kucing itu bisa mengusir makhluk halus? Bisa. Bisa. Gimana caranya? Caranya kan dia kan lihat matanya dulu ya. Terus dia jawab wow, how gitu. Terus? Mau makan mau digigit ya. Ya terus semua orangnya kan lagi badannya mau digigit gitu. Oh, berarti Caca pelihara kucing yang banyak aja tuh, biar tidurnya nggak diganggu. Ayah ayah nggak suka kucing tapi malah beli kucing banyak. Kan kata Caca kucingnya bisa Ya. halus. Aku cerita lagi ya. Nih, kalau kita udah punya kucing segunung ya, banyak banget. Itu semua semua hantu tuh takut semua. Soalnya kan mau digigit badannya, matanya, jidatnya, matanya juga semua mau digigit, kakinya juga, hewan semua juga mau digigit. Gitu. Ya, jadinya kalau kita punya hewan banyak gitu, 100 gitu, bakal diusir semua. Jadinya setiap kali dia ke situ banyak semua hantu, dia usir semua, langsung mati semua. Oh, berarti Caca suka kucing dong? Nah nih, kalau punya anak kucing kecil juga, tapi tetap kuat. Dia nyari kekuatan gitu. Kan dia kan suka di luar, kekuatannya ada. Terus dia usir. Terus langsung digigit. Terus dia langsung pergi. Oh gitu. Kalau kita punya kucing anak kecil sama mamanya bakal diusir semua, pasti si Tingkle juga bisa diusir. Oh, kucingnya jago dong? Ya emang jago. Terus? Abang Adi